Hey guys, welcome back to our channel Sans BMX. Gua Abi Riyadi, kayak billing lu. Roni Rizky, aka Ronzi. Oke, kita sekarang mau bahas bike check ya. Soalnya yang gue bilang kemarin tuh, yang komen kemarin tuh, yang komen dari subscriber minta bike check katanya. Bike check lo nih. Ya bike check gue dulu, ntar besok baru. Boleh. Oke, ini dari awal gue pengen bahas dari depan aja kita kali ya. Biar lebih atas dulu, biar enak lah. Dari atas. Dari palanya tuh. Nih, gue pakai handlebars Eklat, merek Eklat Ashley Charles. Price-nya 8,3. Price itu apa tuh, Res? Ukurannya. Oh, Ukurannya 8,3. Gedenya tuh maksudnya. Ini Kecil. Bar Bar kecil. kategorinya kecil ini kalau gini. Iya, bar kecil. Soalnya nggak tahu dari dulu enak aja gitu kalau misalnya pakai bar kecil, Ras. Oh, berarti lu pecinta yang kecil nih. Bukan, nggak gitu juga. Ayah dong. Ya. Nggak gitu juga, Iya sih, Bro. yang kecil sih. Yang udah kan emang kecil. Apa aja tuh? Apanya? Barnya maksudnya kecil iya, banget. barnya. Barnya kecil. Soalnya kan biasanya kan orang-orang sekarang kan bara Raisa 9, 10, Iya. buset Orang gede-gede sekarang soalnya banget. gede, emang gede enak. Nggak enak Biar banget. enteng. Ini apa nih hitam-hitam? Oh, ini grip Grip. gue pakai no label. Oh, no label. Iya. Terus barenya gue pakai Odyssey Odyssey. biar awet. Odyssey lebih enak. Fungsinya baren apa sih, Bang? Fungsinya baren. Ya kalau misalnya kita nggak pakai baren, coba aja kalau misalnya nggak pakai baren ya. Ini kan stang langsung bulat gitu kan. Kalau misalnya lo ketusuk ya udah langsung kena stang. Kalau misalnya ini kan nggak langsung ketusuk semuanya. Lebih aman lah ya. Lebih Lah, aman iya, ya, untuk- biar nggak parah gitu. Cuman sakit juga ya. Seenggaknya ini untuk apa bahasa ininya pengaman. Meredam. Pengaman. Parah. Oh, pengaman. Antisipasi. Jadi Biar- harus pakai pelindung. Iya kan Jadi kalau apa-apa harus kan pakai pelindung. Iya, ya biar nggak kan kebablasan slogannya juga. gitu. Safety can be fun. Asik. Nah, Nanti Terus selanjutnya apa nih? stem gue pakai salpless top load top load. Lu ngapa tuh pakai top load? biar lebih ringan aja sih. Oh, biar lebih ringan. Ngangkatnya kan dia kan stangnya jadi agak lebih tinggi gitu kan. Iya, soalnya juga stangnya kecil kan. Iya. So pernah kemarin pakai front load, astagfirullah berat banget. Oh, ngaruh juga berat berarti ya kalau misalkan stangnya kecil pakai stem yang apa? Front load, dia makin berat deh berarti ya tarikannya ya. Iya, makin berat soalnya kan Oh. posisi stangnya kan di depan. Kalau ini kan dia kan di Iya, atas. stang di depan masa di belakang. Itu lagi lucu. Masa kagak. Di belakang. Oke, lanjut. Ya, terus Headset gue pakai salt. salt juga berarti dicetak salt nih lu. Tapi kalau pakai Xiaomi bisa, Bang. Oh, kemarin sempat pakai Apple, Bang. Oh, pakai. Iya, Udah wireless tuh ya. Oh, udah. Jadi pakai Bluetooth. Udah pakai. ada Bluetooth nih ya, iya ada Bluetooth nggak ada kabel tuh. Kan Bluetooth, Bang. Oke, lanjut. Nah, terus komponen apa lagi nih? Komponennya yang paling berpengaruh sih fork gue pakai flybike. Flybikes. Tuh, Gue nggak percaya dari flybike. flybikes. Kuat tuh dia tuh. Ya kuat, selain kuat juga dia ringan. Oh, ringan juga. Kalau buat harga kita dari awal lagi boleh nanya nggak sih, Bang, buat barnya berapa harga? Nah, ya tuh. Nah, itu dia tuh. Kali ada yang penasaran, kali ada yang ngikutin bike check lu. Kali ada yang Komponen nyicil bagian pelan-pelan nyicil. kan? Bar sih waktu itu setahu gue itu Berapa waktu tuh? itu tahun 2014 7,5 ya. Iya, Setengah itu maksudnya 750 Oh, 750.000. Nah untuk stem waktu itu sih gue ngambil second ya dari teman kita ya. Itu berapa tuh harga itu? 350. Oh, 350. Kalau Worth it buat ya. barnya yang no label, Bang? Kok bar yang nolak ya? Barnya yang no label. Grip. Nih penontonnya nggak asik nih. Iya, ini nggak asik. Sorry. Penonton bayarannya nggak asik nih. Ngoceh aja, ngoceh mulu. Siap, Bos. Ini Ini gue berapa? beli di Bude sih 40.000 Bude. Bude itu mana tuh? di Gua Kemanggisan. tahunya Bude jual anggur. Gue tau Bude tahu jual pecel. Nah, terus Ini bentar. Ini baren berapa? Tuh ada yang jual gimana? Baran waktu itu dapat dari Grip. Oh, gripnya rusak. Iya, Oh, jadi bar N nggak ada yang jual terpisah. Dia terpisah. enggak. Itu berapa? Kalau baren berapa kalau jual terpisah? Setahu sih Biasanya ada. ada, tapi Berapa? merek WTP kan biasanya kan. Enggak yang lokal gitu, yang lain gitu, yang
dia nggak tahu juga kan, biasanya pemula cari yang WTP, kalau nggak ada yang jual gimana. Oh iya, dia Yang pemula lokal, juga. iya. Berapa tuh yang lokal? Yang lokal Mampus lu. berapa sih tuh rata-rata tuh anjir gue lupa. Lokal masa gue tahu juga sih gue nanya kan, nggak lucu anjing. Bego nih, berapa? Itu disensor tuh, disensor tuh. Sensor tuh, ntar Itu sensor tuh. Berapa sih? Lupa gue. 80, Ya, biasanya gocap 50 lah. iya gocap 80 Biasanya lah. dari 50 sampai 80 ribu ya. Iya, biasanya. Ya, next dah komponen apa lagi nih? Nah untuk nih masternya nih frame. Master ada. Frame gue pakai Fit Benial. Lu kenapa nih pakai Fit Benial? Percaya pada brandnya dulu lah. Kenapa lu percaya ke brand Fit Bike? Ini brand buatan mana bang? US. Oh iya. Oh Cuman iya. cuma ya gue Lisensinya Taiwan. iya Oh tetap Taiwan ya. Dari China ya. enggak gue karena Fit enak sih, enteng sih. Terus juga dari ukurannya yang gue suka. Ya, geometrinya berapa nih kira-kira? Geometri dari top-topnya aja beda, dia paling Berapa? beda. Ini 20,25. 20,2 set, pendek banget berarti ya? Iya. Sekarang kan rata-rata kan orang-orang kan 20,50, kalau nggak 20,75 kan. Kalau gue ini 20,25. Terus Jadi sama tinggi badan orangnya apa gimana tuh? kalau Kalau menurut gue ukuran pribadi sih kayaknya sih lebih kayak dari karakter orang itu sendiri sih. Kayak misalnya gue kan emang sukanya yang kayak pendek-pendek gitu sepeda kan. Kalau pendek sama panjang ngaruhnya apa tuh bang? Lebih enak aja sih mainnya, lebih enjoy kalau gue. Tapi ada juga orang yang pendek demennya frame panjang, ada yang kayak gitu. Kalau Jadi panjang ini panjang Apa? lebih enak di park atau di street? Nah, Oh iya, kalau itu dia panjang biasanya sih lebih enak di dirt ya Roy. tuh. Oh di dirt dia. Mm. Bisnis kayak gitu ya kan? Ya, Buat ya camping kayak enak dia kalau buat panjang, apalagi buat main dirt tuh, dirt main tanah, tau kan? Bisa kotor. Ya Iya. bang nggak apa tuh tanah? main dirt, Main BMX dirt. dirt. Dirt kotor, kan namanya juga dirt. Nah, Taruh kalau pendek, Kalau pendek kalau pendek tuh, dia belum dijawab tuh pertanyaan dia tuh. kalau pendek sih biasanya sih kita buat main street ya. Buat main street sama park enak tuh. jadi lebih ringan pendek atau lebih ringan panjang? Nah itu dia. Menurut lu gimana? Balik lagi ke orang tersebut. Begitu. Itu selera. Sama tinggi badan berarti, ya kan? Mm-mm. Gue panjang lagi. Wah enak lah kalau panjang. Enak lah. Mentok ya. Iya. Apa Iya. mentok? Ntar teriak. Siapa yang teriak? Oke, balik lagi jangan. Nih Oh, melenceng oke, nih, oke. melenceng nih. Nah, apalagi nih? Ini gue pakai Ini ban. ini dulu ini apa nih? Itu kulitnya jelek banget kan? Sampai orang ini. Waduh, ini Ini- seat udah lama ini. Iya, nih, set. Gue pakai seat eklat. Kenapa nih milih eklat? Pertama karena brand sih. Oh, brand. Mau ngikutin nama kerennya ya. Biar Biar bareng. cocok. Biar cocok. Ini adu ukurannya apa gimana? Kan ada yang Nah. slim, fat, mid. Ini gue pakai yang fat. Kenapa Soalnya harus kan fat? ya kadang kan gue suka goes. Biar kalau misalnya duduk enak. Biar enak di pantat itu ya. Berarti Iya. kalau slim juga nggak? Kalau slim nggak enak. Waduh, kalau misalnya slim nggak pernah pak. Takut MB-in ntar lu ya. Bukan, kalau Apa? misalnya pas bukan. Pas Apa? lagi crank fit kalau misalnya kaki miss. Buset. Duh, sakit anjir selangkangan. Apa nih sangkangan? Ih, Bukan igit. weh, itu juga termasuk. Juga pecah, pecah itu. Nyenggol lah ya hidupnya mah. Nyenggol dikit. Nah, ini Jadi ini apa nih? itu seat post gue pakai Alienation. Pollination. Produk mana tuh dia? Alienation produk produk mana? US kayaknya dia. USD kayaknya. Ranking kali. Iya lisensinya Kayaknya Ranger. lisensinya Ranger. Ini ngambil di adrenalin. Oh, udah nanti. Nah gue kalau mau beli part-part kayak gini di mana nih anaknya? Bisa sih di adrenalin sih. Cuman kayak ada udah tutup, udah gak produksi banyak lagi ya, udah marketnya udah kurang buat main PDH ya. Enggak, sekarang kan ganti. Yang kemarin lu bilang apa deh? WOW ya? Oh ya, cuman itu barang lamanya adrenalin, pecahannya doang. Oh, jadi barang-barang basiannya lah ya. Jadi kalau buat kawan-kawan mau nyari barang nih, sarannya kemana nih rekomennya nih? Rekomen sih MS Cycle, MS Cycle, Hop Hop Cycle, Cycle, terus ada lagi baru di Sukabumi CBS. nah CBS Itu tuh. dia punya park tersendiri tuh, enak tuh. Itu yang tadi disebutin tuh ada 3 toko itu
toko atau jual online? Itu dia toko Toko, online juga. online pun juga ada. Ada offline store juga. Iya. BMX shop di Jakarta lah itu. Kalau yang CBS di Sukabumi dia juga enak juga, dia ada apa sih Nut? Kalau Skatepark. bahasanya bahasa orang apa? Jumpingan lah. Ada wahananya, wahana main BMX, wahana main BMX. Ada Itu Enak ada- tuh berasa sama sendiri. Rata-rata yang dijual second atau baru tuh? Dua-duanya sih, ada yang Dua-duanya second, sih. ada yang baru. Cuman banyak yang Campur. baru. Cuman dominasinya baru semua rata-rata. Branded semua. Nah, oke lanjut lagi lah. Nih, gue pakai ban Salstrike. Oh, strike. Ini buluk banget kayak nih. Kayak sepeda tempur banget ini. Ya, emang kita kan Duit ya, Bang? buat buat nyari. Oh BMX ini Fortune. antar beras. Oh, Tergalon. Lanjut. Lanjut. nih. Itu apa Ini tuh? apa Rims. rimsnya gue pakai Alienation Dylan Queen. Oh, Dylan Queen. Wah, tahu itu serinya tuh. Cocok berarti sama brandnya kayak ini ya. Iya. Sipos. Untuk front hub gue pakai WTP Supreme Wih, Itu keluaran tahun berapa tuh, Bang? 2010. ini branded banget tuh Supreme ya kan. Oke. Supreme ya kan, gila. Itu kalau PTP sama Supreme apa gimana? Belakangnya Gucci nih ada nih. Louis Vuitton nih kayaknya nih, cuma udah robek. LV nih. Enggak, kita kan emang harus kalau misalnya main BMX tuh harus branded Wah, harus juga. branded, apalagi poser ya kan. Lu poser kalau nggak branded bukan poser katanya. Kalau buat bukan yang gua. baru-baru mulai nih, sekiranya masih tahap belajar, apa harus ke branded? Gimana Enggak tuh, sih, Bro? bisa aja sih kayak misal kalau untuk baru mulai ya bisa aja kayak ngambil full bike kayak merek KHE terus apalagi WTP kayak gitu. Kayak kalau banyak ini banyak kok yang murah-murah ya. Tapi WTP rekomend lah ya. Komen sih WTP. Wah, itu rekomen Dari banget. produk kuat juga kan. dari- Kalau untuk pemula sih itu rekomen banget. Kalau buat dari brand sih nggak mau sih WTP. Satu kualitas oke juga kan, tahan banting juga, buat amatir apalagi udah cocok lah tuh 4 tahun 5 tahun. Depan malu-maluin. Maluin sih. Iya malu-maluin. Maluin banget ini, iya kan. Enggak, gua bukan malu-maluin tapi malu-malu tuh. Malu tapi dikasih mau juga ya, malu kucing. Nah next, Oke, lanjut untuk teks. teksnya apa tuh? Kayak gitu banget tuh, ada item-item satu nih yang apa nih warna babet alloy. Yang Kan nih Nggak kelihatan, kasih tahu Iya, dong, teks kasih tahu yang tuh. mana sih, Teks yang Bang? mana sih? nih Nah. tuh. jalu ya jalu. Iya, jalu. Kalau Oh, kalau jalu. kalau bahasa orang-orang Bahasa bocil kan tuh jalur babi. iya bahasa bocil jalu Iya, babi iya. rata-rata bilang. Emang babi ada jalurnya ya? Tahu gua ayam doang ada jalurnya. Iya juga. ya. Ini gua pakai sal Saat forget. saat semua nih. Itu bahan jalunya apa tuh, Bang? Bahan jalunya ini dari Apa tuh? steel sih dia sih. Itu yang item itu apa tuh? Di cover apa gimana? Di cover Dibungkus pakai lagi? ini Apa emang tuh? dari saltnya. Oh, Jadi itu pakai dia pakai bahannya rubber atau PVC atau apa? Teflon ya bahannya. Ya? Teflon cuy. Itu biar nggak dipakai teflon. Licin. Oh pelicin. Nah ini nih, gua tanya nih, ini pakai tag buat apa nih fungsinya nih? Oh, kita kalau misalnya pakai itu kan buat emang kalau main ngegreen gitu loh. Enggak Kayak buat guncingan sama cewek di depan. Bisa juga sih kayaknya. bisa Bang. juga. Depan belakang malah kan gua 4. Jadi kalau udah pakai BMX, buat yang cewek aja udah. Nah itu kalau yang berisik apa tuh, Bang? Yang berisik? Nah, Oh, itu yang berisik. berisik. Nah ini dia nih, kayak katanya lu kalau nggak jangkrik nggak BMX. Iya. Kalau kata Coba orang-orang suaranya. jangkrik. Jangkrik banget. Ini apa yang mau dijangkrik apa gimana bang? Enggak, bukan mode jangkrik cuy, bukan mode jangkrik. Jadi itu emang dari sananya. Ini tuh gua pakai kaset HP itu Talor Drone namanya. Oh talon dan drone ya. Iya. Drone sih suaranya kan. Waktu itu ngambil di Soak Bike. Oh suaka. Oh iya, kita lupa juga tuh Soak Bike juga recommended juga tuh. Juga tuh ya. Itu tuh ada baik apa BMX shopnya apa cuman dia Di- gitu doang online doang. Kalau yang gua tahu sih kayak online sih. Nah, Dia iya, dia, ada fans store nggak dia? dia sih kayaknya online sih. Online doang dia. Kayaknya. Terus Ini- juga Bentar, ini gua nanya lu kenapa milih Tal Older merek ini pertama karena suaranya. suaranya? Oh, emang ini produknya khusus keset doang atau gimana? Enggak, dia banyak. Ada frame. Oh iya ada. Buat sel santai. Oh ada. Tadi Sampai abangnya mesen tulisnya ngomongin keset. Oh, kasih tahu. ini namanya bukan kaset yang buat ini, bukan. Kasih tahu dong biar jelas. Kasih tahu, itu. kasih Ini tahu namanya dong. tuh kaset hub. Kaset hub. Berarti keset pasti ada hubnya gitu ya? Ah, Iya itu. iya.
Iya aja dah udah. Iya ya dah. Nih Terus nih rims belakang lo apa nih? rims belakang gue pakai eklat tripin. Apa tripin? Kok bisa sebut tripin? Apa cuma nama doang? Apa Enggak, dia jadi di dalam sininya itu dia ada kayak apa? ada wallnya gitu. Teknologinya gitu. Jadi dia ada ini kan, ada wall-wallnya lagi. Oh di dalam rim Lapisan lah ya, lapisan. Iya ada lapisan tuh bahasanya. ada 3 Oh, lapis. Oh, 3 lapis. Oh, makanya disebut tripin. Makanya kuat. Triple in gitu ya. tapi dia maksudnya kategorinya buat rim berat atau ringan ya? Oh, Nah. ringan. Kalau dibandingin sama Alekrim ya, Alekrim yang triple wall. Wah. Lu gila tahu sih. kan tuh? Iya, ini tapi ringan ini sih kayaknya sih ya. Enggak, lu tahu kan yang Alekrim yang triple wall dulu tuh. Bukan ada. Yang Oh sebelum iya tahu Soprano. iya tuh gila sih itu. Itu beratnya badak. Itu kalau buat pemula jangan bisa mencret atau enggak. Itu gear lu bang bisa di kiri apa bisa di kanan apa Nah. bisa kiri kanan? Nah, itu dia tuh. itu emang dari tail ordernya, Mas. Oh, Emang udah didesain di sebelah Orang kiri. desain. tapi kalau sekiranya mau dirubah ke sebelah kanan bisa. Oh, alhamdulillah nggak bisa, Mas. Oh, Obat ini kiri aja. Khusus reverse ya kiri. berarti ya. Itu sebut apa tuh? LHD, Oh. Panjangnya apa tuh? left hand drive. Oh, left hand drive. Nah, terus Hidup tangan kiri. kayak bot dong. Nah, ini. Baik lu apa yang belakang? Sama, salt juga. Salt juga. Oh, berarti kita salt banget nih bocah kan. Garam banget bocahnya. Itu Ya emang kan gua asli. pecinta garam, pecinta salt atau emang part yang bawaannya kebanyakan salt? Nah, itu dia. bukan gitu. Apa? Dapatnya. Oh, dapatnya sama Dapatnya salt. budgetnya sih kata gua mah. Iya, Iya, budgetnya budgetnya ya. budget. Emang nyampe cuma di salt Iya. Tapi doang. emang kalau salt itu kategorinya buat buat Amatir apa pemula gimana? Menurut lu? Bukan. Soalnya lebih enak kalau salt tuh buat disiksa. oh gitu. Lebih enak apanya nih? So, budgetnya murah jadi lebih enak disiksa gitu. Jadi nggak usah branded gitu ya. Itu Oh, dia. gitu ya. Soalnya kan kita kan pack mau mahal-mahal juga. Iya juga sih soalnya buat grinding juga kan. Nah, Buat disiksa juga. Nah, tadi sepeda udah begini. Jadi sepeda siksa. Kalau yang tengah bolong apa tuh bang? Nah, ini Oh, apa ini. nih? ini crank gue pakai eklat tibia. Itu emang bolong bang? Nah, Emang bolong. Oh dia tupis apa Dia- tripis? Dia tuh piece btw kok nih pemula tahu aja ya tuh piece tripis ya. Oh iya nih pemulanya sotoy pak. sotoy. Kebanyakan searching doang. Oke. Kebanyakan browsing ini. Browsing. Nah, ya. Ini apa nih kuning ini? Namanya. Ini BB Meta gue juga pakai eklat satu set. Oh, baby meat. Ini Hmm. baby meat. Pedal. apa tuh bang BBB? Nah, Button bracket. Oh, button bracket. Mm-mm. Kalau berarti kalau yang di dalamnya bearing. Itu udah sepaket pak. Oh udah Terus paket sebutnya button bracket. Ah, Oh. foto ya. Itu mereka apa tuh? Bearingnya eklat juga. Dari eklat juga. Tapi Keren. kalau sekiranya gue mau beli bearing aja bisa? Apa udah langsung sepaket sama button bracketnya juga? Biasa sih kalau lu beli crank lu dapat BB-nya juga. Udah Cuman termasuk kalau ini enggak. Pak. Bearing, maksudnya bearing BB itu sepaket. bearingnya aja. Bearing aja sama ini cup headset ini cup cup apa nih? Cup BB-nya nih. Itu namanya cup BB. Cup Cuman BB. kalau ini dijual terpisah pak. Oh, terpisah ya? Kemarin Kenapa tuh bisa terpisah? emang di adrenalin seperti itu pak. Oh, terpisah, gitu Pak. bisa-bisa ya? Iya, crank aja. BB aja. Berarti lebih tekor ya kalau beli ya? Iya. Nih pedal. Nah, ini apa nih? Pedal gue pakai eklat surge. Coba eklat. Coba eklat kayak ini. Tadi 11 sal. Oh iya, untuk kaki-kaki gue maunya eklat. Kenapa tuh lu milih eklat? Lebih kuat. Kalau di kuat doang udah, bilang. Dan enggak, soalnya juga dari sininya pun juga beda. Kalau Beda. crank-crank biasa kan biasanya 19 mili ya. Heeh. Untuk ukurannya ini 22, Oh, 22. lebih gede. Otomatis dia bakalan lebih kuat, dan juga karena ini hollow. Maksudnya hollow tuh ini bolong ya guys. Oh, Jadi gitu. ini dari sini bisa ngeliat di sini bolong gitu. Keren juga. Bisa Dia- ngeliat ini dong bang. Bisa ngeliat masa depan. Oh. Oh, keren. Coba lihat masa depan gua gimana? Oh gelap kan? Gila. Ya, orangnya gelap. Coba next. Nih gear. Gear Iya. pakai. Coba dibalik sepedanya dibalik. Nah ini gear gue pakai Guns Bike yang sprocket guard Goods back lokal apa? lokal. Oh, lokal. Iya, ada juga produk lokal ya? Iya. Keren Tapi juga. lokal buat sekarang kategorinya udah oke apa gimana? Untuk sekarang sih oke sih. Oke. Udah banyak yang oke lah ya. Hmm.
Untuk harganya juga gimana untuk harganya menurut lo? Ya lumayan sih, nggak mahal nggak murah juga, maksudnya ya Worth it lah ya buat Worth- pemakaian juga ya. ini untuk pemakaian juga enak lah. Ini juga ini dari tahun berapa ya waktu itu Roy? Lupa Nggak gua. tahu nih beli. Iya lupa gua, 2017 apa kalau nggak salah. Ini Sampai kok berapa niat. tahun nih? 3 tahun. Nah, Udah itu 3 tahun sampai sekarang. lumayan lah. Gimana tuh? Menurut lu 3 tahun sampai sekarang Ya, pemakaian masih awet apa gimana? masih tebel sih, awet Tebel. juga. Oh, Dan keren juga juga ini menjaga rantai tuh. Berarti recommended banget nih. Iya, ini kan sprocket guard soalnya. Oh guard. Oh kenapa disebut guard ini? Karena ini ada tamengnya. Iya, ada tamengnya mak. Jadi kalau misalnya kita ngegrind, suatu saat kita ngegrind, ini nggak kena rantai langsung. Oh berarti Nah. spesialis grind banget ya. Nah ngomong-ngomong tentang rantai ini, Nah, rantai lu gua apa? rantai gua waktu itu dapet salt copotan dari WTP Justice 2013. Oh. Harganya berapa tuh di sana? Waktu itu sih ngecep cepet ya mah. Cepet segitu. Iya. Harganya standar. Iya. Nah, tanya apa lagi nih? Apalagi nih sepeda lu nih? Oke, sorry. Ini baik cek, baik Abi emang rada gak jelas dikit. Iya, namanya juga baik cek tapi jatuhnya kayak podcast, ngelantur. Malu sih, besok gue bikin baik cek dari gue lebih keren lagi daripada dia. Udah, tutup dong. Sapinya aja nih seru tuh. Tutup. Ya udah tutup dulu dah Bang, mau pulang. Tutup lah lu. Ya udah. Oke, sampai ketemu lagi di next episode untuk bike-checknya Ronzi. Lanjut. Oke, see you. Oke. See you, goodbye, dadah.